Czekaj. Dobra. Jo! Nie gata. Ale fajnie, kurde, mnie tu jedziecie. Pochodźcie. Madzia, No co? chodzisz. Ale teraz to tu nie ma dużo karty, nie? A może właśnie nic tu nie ma. I baterii brak. No dawaj ten galon, bo nie mam baterii! No i hop. No daj! Konia, A piętami, a nie łydką. Ją wyczepię. Ania, w stronę stajni ci łatwiej będzie. Ania, w stronę stajni! A ty się zatrzymasz przed tą górką. Dobra, już teraz nie tak nic nie